और मुझे इंजेक्शन लगाएगा डॉक्टर के बच्चे। बाप रे बाप रे, चिंटुआ तुम्हारी मम्मी कितनी तेज मारती है रे दादा, मेरा कान सुन हो गया। अरे वो ज़ॉम्बी बन गई है तो तेज मारेगी ही। अबे डॉक्टर क्या कर रहा है बे, जल्दी से मम्मी को इंजेक्शन लगा ना। नहीं नहीं, अब मैं इसे इंजेक्शन नहीं लगाऊंगा, बहुत मारती है। या लो हो गया काम तमाम। हमें बचाओ पापा इस मम्मी ज़ॉम्बिनी से, हमें छोड़ दो मम्मी, हम तो तुम्हारे बेटा और बेटी हैं। मेरी कोई भी बेटी बेटा नहीं है, अब तुम दोनों को भी हम ज़ॉम्बी बनाएंगे। नहीं, ले गई वो चिंटू और चिंकी को, अब पता नहीं वो उन दोनों का क्या करेगी। उन दोनों को भी ज़ॉम्बी बनाएगी और क्या करेगी। अरे तुम कितने कमीने बाप हो यार, तुम्हारे सामने मम्मी चिंटू और चिंकी को उठाकर ले गई और तुम घोड़े की तरह एक ही जगह पर खड़े रह गए, उन्हें बचाया तक नहीं। मैं थूकता हूँ तुम पे, आथू। दिन पर दिन तू और पगलैट होता जा रहा है। ओहो हो, कितना प्यार है बाप बेटे दोनों में, मुझे तो देख के रोना आ गया। मम्मी तुम हमें कहाँ लेकर जा रही हो, हमें छोड़ दो ना। मालिक ये देखो, मैं दो बच्चों को पकड़ कर लाई हूँ, अब आप इन्हें भी काट कर ज़ॉम्बी बना दो। बहुत बढ़िया, तुम एक अच्छी ज़ॉम्बिनी हो, अब उन्हें लेकर आओ अंदर। चिंकिया, मम्मी तो हमें सच में ज़ॉम्बी बनाने वाली है, तो अब क्या करें चिंटुआ, अब हम कुछ नहीं कर सकते, अब जो भी करेगा ये ज़ॉम्बी करेगा। उन दोनों को यहाँ बेड पर सुला दो, मैं इन दोनों को एक साथ ज़ॉम्बी बनाऊंगा। नहीं नहीं ज़ॉम्बी भाई, हमें ज़ॉम्बी नहीं बनना है, हमें छोड़ दो। जल्दी सुलाओ इन्हें। जी मालिक। अरे थोड़ा और तेज टेम्पो को चलाओ, हमें हॉस्पिटल जल्दी पहुंचना ही पड़ेगा, इससे पहले कि वो चिंटू और चिंकी को काट कर ज़ॉम्बी बना दे। अरे ये टेम्पो है, कोई जहाज नहीं कि तेज चलेगा। फिर भी थोड़ी और तेज तो चलाओ, एकदम कछुए की तरह चला रहे हो। ले तू चला, देखते हैं कितना तेज चलाता है तू। चलो हटो, अब देखो मेरा कमाल, मैं इसे जहाज से भी तेज चलाऊंगा। अरे बाप रे बाप, ये तो बहुत तेज टेम्पो को चलाने लगा। देखा, ऐसे चलाते हैं टेम्पो को। अरे ये कैसे चला रहा है तू, सीधा चला। अरे टेम्पो आउट ऑफ कंट्रोल हो गया है पापा। क्या? अरे मुझे नीचे उतार दो रे, मैं अब कभी टेम्पो में नहीं बैठूंगा। जल्दी टेम्पो का ब्रेक लगा, टेम्पो का ब्रेक भी नहीं काम कर रहा है पापा। अरे आगे देखो पेड़ है। अरे दादा, बहुत तेज लगी है। अरे मैं तो उठ भी नहीं पा रहा हूँ। रहना बंद करो और देखो हम हॉस्पिटल पहुँच गए। तो चलो जल्दी हॉस्पिटल के अंदर चलते हैं और चिंटू और चिंकी को उन ज़ॉम्बियों से बचाते हैं। हाँ चलो। देखो वहाँ एक खिड़की है, चलो उस खिड़की से देखते हैं कि अंदर क्या चल रहा है। चल अपना हाथ ऊपर कर, मैं तेरे हाथ में काटूंगा। नहीं, मैं हाथ ऊपर नहीं करूंगी। अरे पापा, वो ज़ॉम्बी तो उन्हें काटने जा रहा है। अब जल्दी कुछ करो, तू पहले मुझे काट ले, लेकिन
लेकिन चिंकिया को छोड़ दे। तुझे भी काटूंगा, लेकिन पहले इसे काट के ज़ॉम्बी बनाऊंगा। चल हाथ इधर कर। ये ले ज़ॉम्बी के बच्चे। अरे मायरे, कौन मारा मुझे? मैंने मारा है तुझे, बोल क्या कर लेगा तू? The night the king first heard the girl cry, the moon was thin as a blade and sharp enough to cut destinies in half. Straw lay piled like dead gold around her, scratching her skin, filling her mouth with dust every time she breathed. The door was locked. The torch outside was burning down, and before dawn, she had been promised to turn all this worthless straw into shining gold, or lose her life. Her hands trembled, not because she lacked skill, but because her father's lie had carried her here. He had boasted of her talent to feel important for one foolish moment, and now that lie stood between her and the darkness waiting beyond the door. She whispered prayers she barely believed in, bargaining with the silence, until the shadows themselves seemed to lean closer. That was when the fire flickered sideways, and a voice, small and cracked like a twig snapping in winter, asked her why she wept as if the world had already ended. He stepped out from behind the wall where no door existed. Short, bent, with eyes too bright for kindness, he smiled as though fear were a language he spoke fluently. She did not scream. She could not. He offered her what no one else could, gold by morning. All he asked in return was something small. A necklace. A ring. Each night the bargain grew heavier. Each miracle more terrible than the last. Straw screamed as it twisted into gold thread under his hands. And the girl, now queen by marriage, though still hollow with dread, felt herself shrinking with every promise she made. On the third night, when nothing remained to give but the future itself, he leaned close and whispered that he wanted her firstborn child. The room seemed to tilt. The gold gleamed brighter than ever, but it felt cursed, like light stolen from the sun. She agreed because fear leaves no room for courage, and when the king opened the door at dawn, praising her miracle, she smiled like someone already grieving. Years passed. The gold built towers and crowns, but it never built peace. And when her child was born, joy arrived hand in hand with terror. The little man returned, clapping softly, delighted not by cruelty, but by the certainty of his power. Yet he paused. He offered her a thread of hope so thin it almost vanished when spoken. If she could guess his name within 3 days, the bargain would break. He vanished laughing, leaving her with a question that felt heavier than any chain. The first dawn of the search rose red and restless, and the queen sent riders to every road and river, every tavern and forest edge, chasing rumors like falling leaves. She guessed names until her voice cracked, each one wrong, each one tightening the noose around her heart. On the second night, she stood alone in her chamber, holding her sleeping child, memorizing the weight of him, the warmth, the way his breath fluttered like a bird's wing. She wondered how evil was born, whether the small man had once been small in a different way, frightened, forgotten, made sharp by loneliness. On the final night, when hope was almost gone, a messenger returned from the deep woods, shaking with excitement. He had seen a strange little man dancing around a fire, singing of his triumph, boasting that no queen would ever guess his name, Rumpelstiltskin. The name landed in her chest like a bell struck by fate. When he came at midnight, smug and certain, she spoke it calmly, gently, as if it were nothing more than a greeting. The silence afterward was enormous. His smile shattered. Rage twisted him, but beneath it was something else, loss. Not of power, but of secrecy, of the story he told himself about being untouchable. He vanished with a scream that echoed like a lesson through stone and gold alike. Years later, the queen melted the gold that had begun her suffering and used it to feed the hungry, to build schools instead of walls, choosing warmth over shine. She taught her child that worth is not spun from straw or stolen through fear, but made slowly, painfully, through honesty and courage. And far away, where fires crackle in forgotten forests, some say a small voice still mutters a name no one answers to anymore. Because names, once spoken with truth, lose their power to bind. And the world, though still dark in places, grows lighter
every time someone chooses to break a bargain made with fear and replace it with love.